Lasi atovar isivetlo eviction. Laso PGR, VGR along lelong pen terek vek nangpo. Si chesong lo itum, lapen Karbi Anglong Autonomous Council along pen tame lamthe nangchipilo, 20 arni ke chingvai nang pusi pulo. Seta dak 19 pen 20. 19 arni kehang prekjak lapen 20 arni kehang prekjak abang isi ningduklo lake, chokche chotlo, chingvai sar nang. Putangte kadokave aphansi hang pen nangpo, chingvai sar nangpo daksi. Seta to, hangdetlo, 20 arni si hang pen apot, 20 arni alam si pupo, 20 arni. Jongsi Karbi Anglong Autonomous Council pen rat aphan aning patheklong alam, rat aphan aning pangsamjin alam, eviction keklem vekpo pu alam jongsi ning theklong alam, ketok alam, ketok pen paklang thekthe, kacheparai pen paklang thekthe pulo tangte la council achatai pen amatsi kachesong kecheng nangpo. Seta rat det aning chibi nangji abang lahelo, kachesong abang ke democratic, ingsamjin nangji, aron kachesong nangji, kachechok, kachetheng, lapen rat akhi kepe-no, me kethor kadokave kekai lahai klemlo pulo tangte lake kachesong ajak achethe thihekpo lake. Ning chibi peme si kemelo. Itum ingsamjin pensi chesong nangpo. Lapen kachesong plengple tik, chunche tik abang ke ilitum arjap thep nangpo lapen hala kopima kemang lapen athak abet sunse dening, arjule dening, compromise abang avedet ning. Kopima karlen, kopima kemang, la chok vek nangpo, la chun vek nangpo. Lahelo. Lapen laso alam nangkeklang ke RNSS pu atum President of India aphan memorandum kipidam. Dak PGR, VGR alongle along dolong nangji pu laso alo kethondam pensi alam ke kiprung-ilo. Latumsi paprunglo, lapen aphi itum chesonglo, lapen kachesong atum aphan arlong kevar kechok ketheng ke la RNSS atum pensi pholok amonit atum saiselo. Lasi RNSS ke lake ok chumpran asong lo lake, risin kangtang ke-ot asong pen prekprelo lake. Lasi RNSS aphan ke dak council pen sitame Karbi Anglong arlo ke lake ban det nangpo lake. RNSS pu asong aphan ke ban det nangpo lake. Lahelo. Kecheng si nangliphan longbok thak, langsung la rat atum, kecheng nanglitum la longbok jasemet abang ke nanglitum individual si kepakir piponlo. APHLC ani pu jongjung sitame media athengno pulo. Ladak thangta APHLC pen kacherap ape pu, lasi inut nangli APHLC along ingtang kring asong japo. Sitame individual pen nanglitum la kapangcheng rong APHLC aphan ning kethe kavedet ajok ma, mate kopi kamathasi nanglitum la individual ke nangkok rat aphan paklar ejima. Oh, labang ke song arlo alam lo, lapen non jasemet neli pini chipu chiden meme alam ke non mat ke neli than thelo. Seta pherangke kahai atum pen alam nangarjudetlo apot. Non nelitum ke klem rappetlo, dam rappetlo. Lapen non amat ke rat atum ta aning arong pholo, lasi hala abang ke song arlo alam lo tema. Lasi lake song along pedovetpo. Seta non amat ke klem rappetlo. Lapen rat atum anta, non kedam anta aning arong phosi dolo. Lahelo ning angsam alam lo. Non la Kheroni along alam kep thak kaju kangtung la isi a video clips ke viral do, nanglitum ta theklongpo. CEM Doctor Tuliram Ronghang hadak kedo kede keche mate Bihari atum aphan, PGR along kedo atum aphan nangtharle lelo pu isi alam chak kechipi tekang do, lasi laso aphuthak nangli ahin pen kopilo keji. Oh, CEM ke, kehai aban, lake damtang ningkan phli pho me aphrang alam lo. Jasemet hadak tovar akimi selamji pu along ekeson along. Laso si ningje lo mati. Eviction ke dak keklemkle lahai ke bang pachethang thap pusi pulo. Seta hala ke kedamtang alam lo. Chokchedetlo lake. Ahokpet eklang ang lo ke mati di. Chokchedetlo kaningje si lake chokchedetlo. Seta non apor lo yo. Chokchedetlo apot, non kachepechokji aphan apor dolo ke ante. Lasi kipuji ko abang ke non CEM akehai Tuliram Ronghang sitame kedamtang ahut kechokche alam si ningjelo, seta non alangliphan akechok lapen ning theklong alam kapaklang thuji, kethan thuji aphan apor pilo non. Lasi 20 arni ke alangli ahin pen ning theklong alam ke paklang thek nangpo. Lapen paklang thekthe pulo tangte alangli methang masi adai che nangpo. Lapen akhai briefing nang nangtum la. Briefing, alongso briefing nang tangte chela mo. Oh, karju lang mo, deng konrong ko masi dia chuhang lo. La sapso itum ahin pen briefing dolang ko, alangli aphan si sapso kami. Ini than ko dolang ko. Kardom, nanglitum kadokave dak kedo-an media abutung atum aphan setame, Lapen Karbi Anglong arat do-an aphan sitame nelitum ahin pen kadokave aphan ta kardom pajirlo. Lasi neli kechengsi kaningje kangtung abang ke lalo, nelitum pini ni 81 Long Walk to Justice, laso a-program kedeng apot. Labang ke pini an abang ke mo pen alangli Ingti sangho sitame thanlo, neli abang asapso uthek pen thanji abang lalo. Non laso situation nanglerok amatsi nelitum sitame lahai klaivet kachesong alongsi daksi apor chipipo, lapen laso aphisi nelitum abang ke komantusi Long Walk abang ka-resume ma, labang ke nelitum than pachini pon thupo. Lalo Long Walk aputhak abang ke. Lapen second neli hini abang kaningje pon kangtung abang lalo. Non Karbi Anglong along ilitum langdamlo pulo tangte, non specifically Kopili a-constituency pen Mister Pawan Kumar, non ladak MAC, council along nangkelutdun chok sitame lake illegal pen nanglutdun choklo. Hala a-election nangkethurun sitame lata illegal lo. Sixth Schedule arlo along abang ke alangli kethurlongle, non-tribal pen akedi. Sitame la illegal lo, illegal lo sitame hala a-voters anta illegal pen aklo. Kosonlo illegal pulo tangte hala alongle masi PGR, VGR adim alongle pen ak ke. Neli than phru ingtung isi angkrak pen nelitum pu ning chethe meme abirta kelong mate hala dak along kedo aphai. Di non mate pu ketok pen klang abang ke theklong dak de langlo. Sitame isi approximate nelitum pachini pon ateng pulo tangte hala dak PGR along kedo ahemtun loksi don 2000 doke. 2000 house. Lapen hala dak PGR alongle angkang abang ke 11,600 bigha pusi hala dak chini ponlo. Lapen a-population abang, aphai abang ke bang 10,000 la-an kedo pusi nelitum chini pon. Pulo tangte kedamtang MAC Pawan Kumar ko-an lo vote kelong ke pulo tangte, hala dak 80% of voters alangli, 80% of voters ke hala illegal, hala bi chainong kapachuk pani adim along kedo dam amonit atumsi kapahai. Hala alongle anta illegal pen aklo. Lasi labang ke non council charibom atum aphan jong tungte sitame pu nangkokpo therak meme alamlo. Lasi lason thakthak si along kaprek kaprek sitame la department alongle pen chenglok prekjam prekjam lapu illegal forest along, forest alongle along kedo pen sitame non-tribal atum abang ke MAC ladak nangkar council karbudunji aphan abang ke avarsai abang ke latum chi-enbom. Lasi non council atum kedamtang kachari pon, non dobom sitame failure lo, failure lo, un-elo, un-elo. Sitame non pini abang theklong daklo de yo. Nelitum la Long Walk kedam sitame kopi aphanlo pulo tangte la chechar daklo. Non abang ke a-action si thekthulong loklo. Kechok ketheng. Di, ilitum kadokave ta ilitum arklok tet saide lo, iphu arklok tet saide, non ilitum methang alongri alongsi kosonsi bang nangketekdun. Nangketekdun thailo. Labang ilitum Karbi do-an arat sitame ining tanglo lapen angthek sitame theklonglo. Lasi non la nelitum Long Walk kedam sitame laso kachechar pensi damlo. Arnisi arni abang ke non nithom niphli aphrang kosonsi kepho ma, lake ekai arjon lo kepho pu lagi. Lasi ilitum anuttin sitame laso aning abang ke, angthin abang ke ilitum cheset ding nangpo, non kepho koson ma lapen la kachepajok ke non present situation la PGR, VGR alongle along abang ke eviction si tik abang ke ladet, ladak det lapu kalilo, along kaprek kedo PGR along la non-tribal atum kedo atum an abang ke council non charibom atum CEM akhai Tuliram Ronghang sitame labang ke alangli asai abang dengvek nangpo. Karbi arong sitame la department alongle kopine pulo tangte eviction serak titi ma titi. Lasi non hadak PGR alongle sitame daksi eviction dam paprap ding nangpo ke. Athe rat det do-an sitame lasi non kehanglo ke. Anke itum Karbi atum a-CEM lo, alangli henlo, lasi council kachari ponlo, lasi non abang ke prapjin pen, non la niphai ingkoi abang ke, ilitum an sitame isi abang ke chonghong ding ason lo yo, mo pen alangli Ingti akhai sitame ningje pon lo je, la niphai ingkoi arni, la alu tokdet an nangpo, la avedet pulo tangte ilitum non kedamtang arni ilitum kachingrum. Komatne le bus ka-reserve tang monit kachehang lapu avepinlo, ilitum methang ining kipung pensi ilitum kevang. Lason thakthak si ilitum Karbi Anglong arat do-an sitame chitu pensi ilitum la eviction si tik abang kachesong abang ke democratically, di peacefully. Lapen itum chesong si itum kachesong abang ingtonte tet nangpo. La-an ilitum chingrum unlo pulo tangte chun ta chunvek. Sitame kapangrum pu abang sungrum. Hala ilitum amethang si chingrum pulo tangte lake un-edetji thang alam ave lake. Lasi ning ketheklong nangpo, ilitum la kachun chetik abangke itum arjap kluk nangpo. Non la kachesong do-an atum aphan sitame nelitum ahin pen sitame chorolo, lapen nelitum sitame non la Longbok, nelitum non alongso aphan pu pasangkok abangke nelitum sitame halaso kachesong si apor abangke nelitum ta chipiponpo. Lasi nelamthe abangke lapu-an vet. Neli isi alam nangpipun na. Laso alam lo, halaso alam ke kesung kepon ke kolaplo. Bonta me homosti ke Pawan Kumar MAC homosti si puriloklo. Homosti athengno purilok aphi ta bonta me jo pangthang jo nerlo dodet aphi. Lapen CEM, EM, MLA anta lam ningje laplo. Bonta MAC, local MAC alang Pawan Kumar homosti alongsi pudamlo mati. Hadak si kedolo, bonta Pawan Kumar angko alam abangke ithi ta arjulongledet. Pini arni si arjulonglo. Laso alam mana. Lake irresponsible leader pusi pupo, lake arpu kachechinine, lapen arpu pen kachiterek lo. Haladak ke isi homosti along pen alangphan si rungdunlo pulo tangte lake alangsi arpulo. Hadak suluk sodak alam klanglo pulo tangte kapangsam nai ta methang arpulo ke. Lasi non ke lake arpu kachiklem kelo lake. Phere rong lo. Haladak ke karchak do nai ke di, karchak un-edetlo. Lapen dolo, penang an atum aphan neli amen pungtung kelo non apor abangke. Seta dak jasemet, nangli pulo local MAC pusi pulo, si alangliphan si nangli pudamdet apotsi, alangli ta lake amethang arpu pen kachiterek lo. Nanglitum kemang abang ante alangliphan kopilo, ante laso aphuthak nanglitum ateng ponte arpu pen ingkhan nang, kotong kamatha ma mate laso ateng si padovet ko nanglitum. Amethang masi pache-o nangpo lo ke, arpu pen kachiterek lo ke ne, klem ke lo ke ante. Arpu pen le alang che-o chok lo ke, athe mo da pulo ke ante. Hanse tangte da pulo lake, alangli hala council ahem si aphu nangkejangdun masi dak kanglidun masi lake aron de illegal lo ke ante. Alangli methang kedo adim masi illegal. Oh, lasi pini dak ke party alam nangji pudam kali. The pini Karbi Anglong rat der atum ke lake khei alam si bang pilo ke ante. Lasi itum mathavet nangpo. Alangli komatlo ante, Pawan Kumar ke ante. Dak ke akhei aphan kelang selet pu alam kali, aron ri pensi dak ke nangkethurdunlo, aron ri pensi chepehailo. Hala dak alangphan kacherapdun atum amatsi aron ri pen ke pulo mo heta. Dak la PGR along kedo atum an ke, dak kedo masi illegal lo pudam la kejokdun, hala amethang apor ta illegal sai lo lake. Beha bepar ke ta illegal lo, sai katiki anta illegal lo lake. Dak pensi avedet nangpo. Lahelo. Amut ke nangpo. Laso adai abang ma lo. Komat pusi jongji nang. Laso adai ke lake non kachari bom atum lo. Non jongsi mane party aphan jonglo pulo tangte party alam si patin pule rogi mati di. Lasi party alam di ningjejelo. Non laso tomon neli phalang nong tungtelo. Kadokave ta ning isi si dolo apot. Ning isi dovet na, neli party alam jok na pupelo non. Seta lake hala Dima Hasao along pangbar me, Dima Hasao along ke do-an a-party atum seta inglong aso aphan si tipivet ke ante. Kedamtang MAC election ahut ta bang keche kebe non-tribal aphan hadak ticket isi ta pipe. Lake aron lo lake. India a-constitution masi nangthanlo ke ante lake. Itum aphan lo lake, inglong arat aphan si nangpivet lo ke ante, tribal si pivet lo ke ante. Lasi lake matha thek nai. Jongsi itum song aphan patherong amat, jok aphan pide chok, ha Kerala pen, Orissa pen, Jharkhand pen le bang pide choklo pulote lake chokchelo lake. Virkok ko lake. Lasi pini la Pawan Kumar, Mukut Mahanta, Ajit Kumar Dey pu atum aphan abang ke ilitum pini Karbi Anglong arat ke lake party amek pen le kelang nai kali, akhei alam si vangjuilo, akhei si lang nangpo lake. Latum dak nangkethur masi aron delo, kachepehai masi aron delo, illegal lo lake. Lasi lang nangpo ilitum. Khei si pathe nangpo. Non anta itum la song alam si mathabom nangpo tangte itum dep koi. Khei si pathe nangpo lake. Lasi latum aphan ke la ingthan hai nangpo. Seta non amat ke jasemet ke alamthe pa-ong-e pin pen ke PGR, VGR along eviction alam si itum kachethan ke mati di. Lasi itum arleng jam lote chokchedetpo. Si jasemet ke non amat ke PGR, VGR along eviction abang pachunpetji aphan si itum non jasemet abang ke itum vangdet nangpo. Lahelo. Lapen si lang le. PGR, VGR alamthe ke penap pen lapen penapdik ke chingkipo. 19 lapen 20 ke chingkipo. Jongsi laso angbong nanglitum la kemang lapen ili kemang, jongsi chokche, halaso kachingvai along jongsi chunchedet, bonta laso aphrang nangtum pilo klem. Laso aphrang keklem nangpo. La chingvai. Laso aphi lo, la chingvai det aphi. Chingvai det aphi chokchedet pulo tangte mo hena pu lake chesongpo lake. Democratically mate ingsamjin pen chesongpo. Hala kachingvai achatai along pensi kachesong nangchengpo. Lasi pulo mo beta rat ahormu peheno nangne. Lapen chechok chetheng avedet nangji, hem rit me kai avedet nangji, ingsamjin nangji seta kachesong abangke ingthip nangji. Lahelo, lasi non Karbi Anglong arat atum abangke non chesila ke pu chonghong phrong si do nangpo. Ingkoi arni, ingkoi arni pilo manpo si chonghong phrong nangpo. Ingkoi arni inghong ding nangpo, la ingkoi arni le itum akemang, itum akar-i le lale, lapen sui phit ke, kekjuk. Council atum akaprek atovar damrong, pu tangte dak pen lo chesong cheng nangpo. Lahelo ning chipi nangji abangke. Lapen isi alam lang, non higher secondary, lapen matric atum exam dobom. Song bom pen itum yang lason bondun bom, mane laso kebon aphuthak ma nanglitum pen, nanglitum pen. Lake humanity ground pen, mate itum monit pu aning angthin pen abangke exemption mate ajahak atum aphan ke itum kethu do nangpo. Hai, aphan ma la. Oh, kethu do nangpo lake. Athema kacharli le kebop lo pulo tangte lake adet masi lake amoi ari pi ha peme nangji. Si kachelang atum aphan, lo kachelang atum aphan, lo thanbang atum aphan ke itum lapen la lang supply, di water supply, la lang ihin ihin kepon atum aphan ke tovar ke lake thovek nangpo. Lapen la kaprek an ke itum emergency pu nilo lake. Kachesong ahut ke asap ke itum lake chechak nangpo lake. Nangli sabun nang than dek pakai. Sitame, gari driver atum pusitame, mane, kedam nangji adim. School student dokok pusitame netum solai le. Laso demand dokok lasi. Nanglitum rat aphan kopilo pachini ingtu labang kaphuliji aphan ma nanglitum kabor-i abangke. Mate ako laso ateng si pabon bom nang ma, ma kosonjat bang. Kali hala ne vekve detji pu ke lake amethang jongjong alam lo lake. Oh. Individual mate personal lo jongjong alam lo. Hala amethang ke vekveji aphan abangke vekno pu ke neli pudun nelo lake. Ajo ka pudun nelo. Seta ilitum song ahin pen ke amut pi kejok aphan ta motor, la medical emergency, si kachelang atum aphan lapen school osomar aphan ke thondon aphan ke dunri pu ke puno lo lake. Hala aphan message nanglitum pun lapen pun sik. Lahai, lahelo he. Hala amethang jongjong pen dunde pu abang lake amethang jongjong alam lo. Seta ilitum ke jok aphan ta nang school thondunri lapen si kelang along dunri pu ke puno lo lake. Jok asong hem ta pudang nelo. Ithe lang wa. Non tribal atum aphan voter list pen ingthan nangji pu nanglitum ni ko-an chesongdetlo. Chesongdetlo. Bonsitame Karbi Anglong Autonomous Council pen nonpu sitame nanglitum aphan ardi nangpipedet lason. Lasi laso aphuthak Karbi Anglong Autonomous Council aphan pilo pu. Hello. Ardi kipipe, ardi nangpipedetlo, angthek theklonglo ilitum. Ehem atikup alongsi ereng so cheng-etlo. Ehem atikup alongsi itum ereng keso pulo tangte lake he kevir angtheklo mati. He kevir angtheklo. Lasi laso alam apot abangke alanglitum ta chokchedetlo, leledetlo, kamatha, chokdamdedetlo pu chematha pen. Non kachepechok thuji apor nangpilo ke non. Non aporlo. Lasi council along kachari anghoi along kangni atum non chepechok nangpo. Non keme kechok alam an ke alanglitum kroi nangpo. Non jasemet alam keklang ke PGR, VGR along along pen eviction klem nangpo ke di. To la paphrang non klem non to. La katharli asai klem non, lapen anpar sita Karbi Anglong arlo ke, Karbi Anglong ke itum akhei jongsi cheraikomji, edet cheraikomji pulo tangte atovar si isivetlo India a-constitution kopilo nangthan ke. Itum aphan nangthan ke nangtum adim ke lake inglong arat alongri do tribal area lo pu apot dak ke keche kebe pu atum an aphan ke boreng avarsai pen chenglok, beha bepar choklem avarsai pen ke chenglok, lapen kilik ahut kejok pen kethurdun avarsai anta lake ingthan thek nangpo. Lahai jongsi itum pibom lang pulo tangte penap penap dik ke Bokajan Sukhajan khotkhoti lo gareng so ta lake chejeng ronpo. Son thakthak si dak bolong komaji ta dolang pudam bompo lake. Seta to non amat rat der atum kehang kemang ke dak Phelangpi PGR, VGR pusi pulo ke di. To dak pen le cheng nang to. Lasi pudamlo. Dak pen le cheng nang. Anke itum pachejeng nang. Seta dak pen le cheng nang. Lasi dak si chedondunlo. Iti alam he ke hai. Mane non alom mane halatum abang kalili. Mane Hindu rastro aphansi alangtum ke Karbi atum ke kelang rem pu do mati mondir along ayat karlu pu. Halaso aphuthak abang illegal si kenelo pangdaklo mati. Lasi nanglitum pen kopilo laso aphuthak pu. Oh. Video en abang do mati. Bang akhei atum. La abangke neli puji pu abangke non nama jasemet rat abangke cherok tok nangpo. Lapen lahai kalili kalanglang alam jongsi paklanglo pulo tangte itum social media along abangke ingtangkring nangpo. Hala counter pu hedi, lam kevoidun abangke. Lake itum fact check pu la ahok kali ma kalang ma pu lang peme nangji. Lapen la lam kepon thap an abangke itum voi thek nangpo. Paklang thek nangpo. Lake si social media arlo lake. Hala kalili kalanglang alam kepon thap dopik ke. Halaso along ta itum ta tong thek nangpo. Lasi la social media ke-ot pu ta itum ta halahai ahok he alam along pen, lake ahok he, lake chokche, lake rat aphan kepamanghu pu alam than thek nangpo. Lasi anuttin ta labang thek nangpo pusi pini kadokave rat aphan ta lake than pachinilo. Sir, hai, sibang adim tu lang, niphai ingkoi kachingvai aphan thadun kedi, songjapo songjapi teman hai. Lasi halai songjapo songjapi duty screening ji tening, laso hi penang, ini chuni son tu ima. Oh, neli kachiningriji ke akaprek thangta ave. Lasi pulo, itum pisi kemang ma, kopisi karlen ma, lake klardak nangji, chokdak nangji. Lasi eviction si nangji pusi itum hanglo sarlanglo, apotsi, haladak ke kaningje ui alam avelo. Kaningje ui alam avelo, tharle no lam avelo. Katharleji aphan si parai un nangpo, lapen komantu si katharleji ma ta than peklar un nangpo. Lapen kaprek alam ke kaningje nangji athai si avelo lake. Kachingvaiji alam si avelo. La avelo ningje tu nangji lapen le, akaprek atovar sui peng pulo tangte lake keklem kangtung telo pusi rat ke hok thip nangpo. Kachingvai ke nang avelo lake. Isi alam latum kaningje do hedi kati jar binong he, latum isi pulo latum abangke la PGR, VGR along le abangke council pen chot kali, state pen central alam ta do, lapen supo ke court pen ta alam nangji pusi pulo, supo ta nangji pulo. Court pen alam nangji ason pen nangji pen non kapathilo lake. Kapathi chot alam non te haladak Phelangpi along, kachesong along pi pulo than ahe dek ante. Pi aphansi chingvai nangpo nang hang non te. La-an kaphere jongsi klem haihe klem hethe pulo tangte hadak vangve ta nangji le. Pini rat kachesong, rat akar-i kemang aphuthak, keklem kapachun thektheji aphan tovar kachepanji alam si mandet pulo ke. Seta non ke haladak kachingvai aklam nong si thangji apot hadak si klangpo. Lapen la PGR, VGR pu alongle along ke pini Supreme Court order nanglang ta, son nanglang ta pu abang lake, son suri kapathi lake. Hala Supreme Court pen order amatsi lake paklar-elo ta ke. Eviction ke dak ke klemphi klemphi nangji ahokpet ke. Aron ateng ke. Monit atum hem kachiking kechenglo pulo tangte eviction klemphi nangpo. Abinong et ke kethekthelo. Laso PGR along komantu si dak hem nangchiking kecheng ma halaso ahut si eviction klemphi nangji pulo. Kechokchelo lake. Lasi non ta dak aron penang an do dak. Dak longle Phelangpi pusi ta komatne schedule caste, schedule tribe pusi pulo. Jasemet Karbi Anglong arlo ke lake tribal area apot jasemet inglong aso atum aphan, tribal atum aphan si komatne longle phelang ave pulo tangte piji seta pinangpo. Seta dak ke PGR anparta tribal area. Pulo tangte PGR pen lang seta tribal area pen lang seta dak ke longle phelang dak ke kelong nangji aron masi ave lake. Council chepherang nangpo lake. Lasi soni chepherang nangpo, dak Sixth Schedule ta on nangpo lapen PGR, VGR aron ta on nangpo. Anke Sixth Schedule pu tangte council chehem pulo gente. Lalo council si chepahem pu nangpo lapen eviction klem vek nangpo lalo. Oke, nam ningje thu lang. Hala PGR, VGR along eviction nangji pu alam abangke la court order nangji nangne pu abangke ahokpet alam abangke lake chepachong chotlo. Angbong alam neli hem apatta ke neli alongsi dopo. Penap hala dak nong bang he, bongri nangchithi pai inut pai ni bang pulo tangte neli ke holo si plungpitpo ke. Di, lason athaksi hala Karbi Anglong alongle hem pu ke Karbi Anglong Autonomous Council henlo pulo ke. Lasi dak ke komat nephan chingvai dam nanglang, chethan nanglang alam le damdelo ladak ke. Lake kapathe aphan cholo. Athema hala dak alongle PGR pulo ke ante. Professional Grazing Reserve pulo. Hala marat mareng ko dak kapangreng. Kapachopan adim mati ladak. Lasi hala dak abangke thurphlut si non mate bulldozer pangjar thai ta alangtum along ajakong dolo, council kachari atum along. Lake ahokpet alam lo. Alanglitum alongsi non ajakong dolo. Lapen neli isi alam pu ingtung non charibom atum. Athe non a-situation ta alanglitum dobom si kipulo ke. Lasi non charibom CEM pen chenglok, EM, MLA lapen MP atum. Jongsi la PGR, VGR alongle eviction thekthedet pulo tangte Karbi Anglong along nanglitum chari tik abangke eviction pu alamthe nangli inghup pensi barpedet nangpo. Nelitum abang ke. Athema daksi akenangsot nelo ke ante. Karbi arong konat ni eviction amre de lale ke success kali ke. Athe ilitum ahok ke abang ke, ilitum Karbi hijan pu akangjinso ke alanglitum do pu tangte, konat ni reserve poi sitame don ti don pho dokok ke hala ke, asapso exempt undet tahai mene. Ilitum chingki chethan ke. Si alam si neli kipulo. Sitame non abang ke keklem vek nangji akam keklem kle pulo tangte alanglitum chari tik abang ke eviction pu alam ti abang ke ningje ta ningje melo lapen klem na klem kle nangji pusi nelitum abang ke pachini tum. Sela court pen order nangji mati, la sar kam cholong le. Kheroni Don Bosco along chehoi, chehoi not lo, nong, inquiry si bodi, hal ke court pen order utang lo kan. Klem kle kan. Aningkan aningkan lo football klem kle kan. Ayat lo. Athe Karbi Anglong le pina. Sitame nangli la Karbi Anglong le Karbi atum si kedo di pulo lake, court pen order nangji latum. Eviction even apor nangji latum. Bulldozer ponlo patong damlo. Te arnisi Sarthe Kramsa di, konat konat biang di. Jilangso. Jilangso along. Court pen order dolo mati la. Ave mati. Kepachok le, oh, le alam abang ke. Ithe alam arjun tung lai. Penang anat atum kachethan do la PGR, VGR alongle along sitame non-tribal atum patta kelong dopiklo pusi pu. Lasi, kopuson pensi non-tribal atum longle patta kelong lok labangso patta pilo puji. Komat aphansi adai pin tung nang. Patta kelong lok alam abang ke jasemet ke neli ke thek theklongle lang. Seta jongsi pherangke atum ahin pen thanlo jongsi pidetlo pusi pulo. Lasi jongsi pidetlo pulo tangte lake joi joi pen de-reservation keklem, asai nangsi klem ronglo. Lake reserve area mate ahokpet ke di, lasi de-reservation, reservation kangthan ke laso akeraikom abang kangthansi klem ronglo lake. Lake komat tu akai ahutsi klem, komat kachari ahutsi klem ma lake tarlip nangkok. Laso de-reservation keklem ta la aron do, ahokpet ke. Ako jasemet ke itum Assam Land and Revenue Regulation Act le kelang rani kali. Ahokpet ke. Dak ke itum inglong arat alongri ke mati ho. Lasi inglong arat alongri lo pulo tangte longle ahem phusi council lo. Council si longle ahem phulo pulo tangte dak eviction klemji klemkle ta council arideng alongsi jakong ta dolo. Non pini Supreme Court nane High Court along lahai pathe tamre chokchelo. Ha High Court along le lam chedan nam sita High Court pen order kevangji ke council angkang along alongle aphuthak ke council si ahem phulo pusi order ta vangji heklo arong lake. Oh, jong he le lam chedan nam sita court ke lasi pupo, council si ahem phulo pusi pupo. Lasi eviction keklemji keklemkle ke lake council arideng alongsi dolo. Lapen jongsi klemkledet pu pathe dar pulo tangte lake keklem haihelo. Lapen Hanse tangho ta pulo. La non si jon, non jongsi klem haihe pulo tangte lake latum ke keklem haiji atum kalilo. Nahadu angthek keklem ke. Oh, marli, haru ra nanglo.